Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Хамӑр кӑларӑмра эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи палӑрнӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Республикӑри районпа хуласенче пӗлтӗрхи ӗҫсене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ҫак кунсенче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкарсемпе Канашсем патӗнче пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче вӑл ҫавӑн пекех 17-мӗш вӑтам шкулти вӗренӳпе апатлану условийӗсемпе паллашрӗ. Пӗлӳ ҫурчӗн историйӗ 1989-мӗш ҫулта ҫырӑнма пуҫланӑ. Ҫамрӑк ӑрӑва ҫемье, ҫарпа патриотла воспитани парса ӳстересси шкул умӗнче тӑракан тӗп тӗллевсенчен пӗри. Кружоксемпе секцисенче ӑс-тӑна аталантарнисӗр пуҫне сывлӑха та ҫирӗплетеҫҫӗ. Ачасем карате, юрра-ташша кӑмӑллани алӑкран кӗрсенех туйӑнать. Вӗрентекенсем тивӗҫлӗ воспитани пани ҫителӗксӗр. Кӑмӑл-сипет, ӑс-хакӑл тупри чи малтанах килтен тухать, атте-анне панӑ воспитанирен. Ҫемье вучахӗн ӑшши пирки вара ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса калаҫрӗҫ. Ҫемье вӑл чи хакли. Ҫумра арҫын пулсан вара хӗрарӑм хӑйне хӳтлӗхре туять. Телейлӗ ҫемье пултӑр тесен пӗр-пӗрне ӑнланма, хисеплеме, каҫарма пӗлмелле. Ҫакӑн пек ҫемьесенче вара шӑпӑрлансем телейлӗ ҫуралаҫҫӗ. Анчах та статистика кӑтартӑвӗсем пӗрре те савӑнтармаҫҫӗ. Республикӑра кашни иккӗмӗш ҫемье арканать. Сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Ашшӗсӗр ҫитӗнекен ача туллин аталанаймасть. Республикӑри ашшӗсен канашӗ йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесенчи ачасене тӗрӗс воспитани парас енӗпе ӗҫлет. Спутник хулан иртнӗ ҫулхи экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвне тишкерекен анлӑ ларура вара хулан ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хӑй умне лартнӑ тӗллевсене тивӗҫлӗ пурнӑҫлать. Кӑлтӑксемсӗр мар, вӗсене ҫитес вӑхӑтра пӗтерме шантараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пысӑк проектсене пурнӑҫа кӗртме кӑҫал бюджетран пӗр миллиард ытла укҫа-тенкӗ куҫассине каларӗ. Ҫавна май ҫынсен ӗҫ укҫине вӑтамран 30 пине ҫитерме тӗллев лартрӗ. Эрнекун Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Канаш тӑрӑхӗнчи лару-тӑрӑва тӗрӗслерӗ. Михаил Игнатьев Шӑхасанти шкулта пулса Канашсен ҫӗрӗ ҫинче туса илекен продукципе паллашрӗ. Ҫавӑн пекех вӑл районӑн социаллӑ экономика кӑтартӑвӗсене тӗпчеме лару ирттерчӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӳсӗмсем пурри куҫкӗрет. Пӗлтӗр туса илнӗ продукци калӑпӑшӗпе Канаш районӗ республикӑра саккӑрмӗш вырӑна тухнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Михаил Игнатьев асӑннӑ ҫитӗнӳсемпе ҫырлахмалла маррине пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫурт-йӗр хӑпартассипе демографи ыйтӑвӗсене татса памаллине каларӗ. Муниципаллӑ пурлӑха тара илнӗшӗн тӳлемен парӑм пысӑк пулни пӑшӑрхантарать. Ҫак ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра пӗтермелле, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти тата хула ҫывӑхӗнче ҫӳрекен хӑш-пӗр автобус юнкун рейса тухмарӗ. Тӗп хула урамӗсенче пурте тӑхӑр автобус ҫеҫ ҫӳренӗ ҫак кун. Ҫакӑ водительсемпе кондукторсем чылай вӑхӑт шалу илменнипе ҫыхӑннӑ. Чӑвашавтотранс республикӑри чылай ялпа хулана халӑх турттарать. Тӑкаклӑ, анчах та социаллӑ пӗлтерӗшлӗ маршрутсемшӗн вӑл бюджетран укҫа-тенкӗ илсе тӑрать. 2014-мӗш ҫулта хысна укҫи 59 миллион тенкӗпе танлашнӑ. 2015-мӗш ҫулта 76 миллион, пӗлтӗр вара 134 миллион тенке ҫитнӗ. Унсӑр пуҫне предприятие автобуссене ҫӗнетме те сахал мар пулӑшнӑ. Тӑватӑ ҫулта 208 миллион тенкӗ панӑ. Пӗлтӗрте газпа ҫӳрекен автобуссем туянма укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ, анчах 21 миллионне ҫаплах ӗҫе кӗртеймен. Бюджетран самай пулӑшнине пӑхмасӑр паян предприяти йывӑр лару-тӑрура. Пӗлтӗр тупӑш 5% чакнӑ. Тӑватӑ ҫулта вара пассажирсен шучӗ 22% сахалланнӑ. Предприятире паян пӗтӗмпе пине яхӑн ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен 280-шӗ ӗҫе килнӗ, анчах рейса тухман ҫав кун. Вӗсем тӑватӑ уйӑх шалу илмен-мӗн, парӑм 65 миллионпа танлашать. Эпир кунта, конечно, ҫакӑн пек хамӑртан кулма тесе пуҫтарман. Пирӗн халӑх ҫакӑнта питӗ юратса ӗҫлекен халӑхсем пӗтӗмпе укҫа ҫинче анчах пирӗн сӑмах. Хӑҫан укҫа параҫҫӗ-ши? Хӑҫан параҫҫӗ-ши? Хӑҫан илетпӗр-ши? Тӑватӑ уйӑх чӑтма тӑватӑ кун мар, тӑватӑ эрне мар. Ачи-пӑчисене мӗнпе садик тӳлемелле? Сире укҫа памасан эсир ӗҫлетре? Шалу тӳлесен эпир халех ӗҫе тухма хатӗр теҫҫӗ ҫынсем. Автобуссем юсавлӑ, ӗҫлеме урӑх нимӗн те чӑрмантармасть. Ӗҫ укҫи вӑхӑтра тӳлеменнине тата предприяти юхӑнса пынине ертӳҫӗсем пӗрмай улшӑнса тӑнипе те сӑлтавлаҫҫӗ вӗсем. Сӑмах май, халӗ те ун тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха тӗп инженер пурнӑҫласа пырать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев лару-тӑру ҫивӗчленсе кайичченех Чӑвашавтотранс ӗҫӗ-хӗлне тишкерсе ӑна йывӑр лару-тӑруран кӑлармалли ҫул-йӗре палӑртма хушнӑччӗ. Пӗлтӗр предприяти социаллӑ пӗлтерӗшлӗ маршрутсемшӗн бюджетран 134 миллион тенкӗ пулӑшу илнӗ. илнӗ. Унсӑр пуҫне автобуссене ҫӗнетме тӑватӑ ҫулта 208 миллион тенкӗ панӑ. Пӗлтӗр газпа ҫӳрекен автобуссем туянма панӑ укҫа-тенке ӗҫе те кӗртеймен. Пулӑшӑва пӑхмасӑр тупӑш 5% чакнӑ. Иртнӗ тӑватӑ ҫулта пассажирсен шучӗ вара 22% сахалланнӑ. Следстви комитечӗ ҫынсене вӑрах укҫа тӳлеменшӗн паян уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ следовательсем бухгалтери докуменчӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак предприятие вӑхӑтра ӗҫ укҫи тӳлеменни пирки айӑплаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра следовательсем экспертизӑсем ирттереҫҫӗ, укҫа-тенкӗ докуменчӗсене тӗпчеҫҫӗ. Транспорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫынсене шалу парса татас тӗллевпе хушма укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Халӗ документа ытти яваплӑ министерствӑсен ҫирӗплетмелле. Анчах ку йышӑнӑва нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗш ҫурриччен татса пама май килмӗ. Тепӗр кунах нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗнче Михаил Игнатьев хушӑвӗпе республикӑри виҫӗ енлӗ комисси ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ. Правительство йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн парӑмӑн пысӑк пайне предприятире ӗҫлекенсене ҫитес кунсенчех татса памалла. Кӑҫал Чӑваш Енри нумай хутлӑ ҫуртсенче тӗп юсавҫӑсем ирттерме бюджетра 1 миллиард та 300 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кун пирки строительство министрӗ Владимир Михайлов Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех шыв-шура сыхламалли ӗҫсене пурнӑҫлама федераци хыснинчен 15 миллион тенкӗ ытла килӗ. Республика бюджетӗнче 870 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Укҫа-тенке Патӑрьел тата Куславкка районӗсенче гидротехника сооруженийӗсене юсаса ҫӗнетме усӑ курӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев бюджет укҫи-тенкипе тӗллевлӗ усӑ курмаллине, вӑхӑтра ӗҫе кӗртмеллине тепӗр хут ҫирӗплетсе каларӗ. Муниципалитет ҫулӗсене юсаса ҫӗнетессине те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Район хыснисене субсиди ҫитес вӑхӑтрах куҫӗ. Мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлама 100 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кӑҫал ҫул-йӗр фончӗн укҫи-тенкин калӑпӑшӗ 5 миллиард тенкӗпе танлашать. Михаил Игнатьев ҫул-йӗр тытӑмне аталантарма кунашкал инвестици халиччен уйӑрманнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал ку енӗпе пысӑк ӗҫсем туса ирттермелле. Ҫак эрнере республика ертӳлӗхӗнче ҫӗнӗ ҫынсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Чӑваш Республикин Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи полномочиллӗ представительне ҫирӗплетнӗ. Унӑн тивӗҫне малашне Юрий Акиншин пурнӑҫлӗ. Унччен маларах вӑл Ставрополь тӑрӑхӗнче власть органӗсенче тата федераци тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Ҫӗршыври экономика аталанӑвӗн министрӗн канашлуҫи те пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ чи малтанах республикӑра пурӑнакан ҫынсен тивлечӗшӗн вӑй хумаллине палӑртрӗ. Юрий Акиншин Чӑваш Ен аталанӑвӗшӗн тӑрӑшса ӗҫлеме хатӗр пулнине каларӗ. Республикӑри ҫут ҫанталӑка хӳтӗлекен прокурорӑн тивӗҫӗсене малашне Ирина Бородина пурнӑҫлӗ. Кун пирки калакан хушӑва ҫӗршыври тӗп прокуратура алӑ пуснӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗн прокурорӗ Вениамин Селифанов унпа республика Пуҫлӑхне паллаштарчӗ. Ирина Бородина прокуратура тытӑмӗнче 15 ҫул ытла ӗҫлет. Малтан вӑл Череповец хулинче ҫут ҫанталӑка хӳтӗлекен прокурор пулнӑ. Чӑваш Енре ӗҫлеме маншӑн пысӑк чыс. Кунта ҫут ҫанталӑк таса, йӗри-тавра тирпейлӗх хуҫаланать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев экологи хӑрушсӑрлӑхӗ тӗп вырӑнта пулнине палӑртрӗ. Ҫынсен сывлӑхӗ ҫирӗп пуласси тавралӑх тасалӑхӗнчен нумай килет терӗ. Тӗлпулура экологи ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре мӗнле ӗҫсем тума палӑртнине те сӳтсе яврӗҫ. Кадр ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ тата темиҫе хыпар. Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗн тивӗҫне текех Михаил Резников пурнӑҫламӗ. Кун пирки калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тунтикун алӑ пусрӗ. Ытларикун вара Чӑваш Республикин автомобиль ҫулӗсен управленийӗн ертӳҫине Евгений Барсукова ӗҫрен хӑтарнӑ. Пӗр сехет министрпа. Раҫҫейри общество палатин ҫӗнӗ проектне Чӑваш Енре те ырланӑ. Специалистсем тӗрлӗ тытӑмри ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене сӳтсе яваҫҫӗ, сӗнӳсене шута илеҫҫӗ. Пӗрремӗш тӗлпулӑва республикӑри сывлӑх сыхлав министрне Алла Самойловӑна чӗнчӗҫ. Тӗлпулӑва пухӑннисем калаҫӑва «Коммерсант деньги» журналта пичетленнӗ статьяран пуҫларӗҫ. Экспертсем сывлӑх сыхлавӗнчи лару-тӑрӑва тишкернӗ. Ҫӗршыври регионсем эмелсемпе медицина хатӗрӗсем туяннӑ чухне мӗн чухлӗ укҫа тӑкакланине шутланӑ. Аукционпа ӗҫлени укҫа-тенке перекетлеме май парать. Анчах та хаклӑ хакпа туянакан регионсен шутне Чӑваш Республики кӗнӗ. Патшалӑх контракчӗсем тӑрӑх вӑл 73% ытлашши тӳленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри сиплев учрежденийӗсенче тӗрӗслев ирттерме хушнӑ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова контрактсене тӗрӗс мар тишкернине палӑртать. Чи малтанах контрактсене мар, заявкӑсене хакланӑ. Унсӑр пуҫне операцисем тумалли хатӗрсене, юсав валли туянакан строительство материалӗсене пӗр шайра хаклаҫҫӗ. Пӗлтӗр медицина тытӑмӗ валли 5 миллиард тенкӗ яхӑнлӑх тӗрлӗ тавар туяннӑ. Конкурссене ӑнӑҫлӑ ирттернине пула 600 миллион тенкӗ перекетлеме май килнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 150 ытла пушар тухнӑ. Вӗсенче 13 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Хӗллехи вӑхӑтра пулнӑ ытти пӑтӑрмахсем пирки правительство ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Татьяна Раевская хыпарлать. Раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен пуҫласа нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑра 152 пушар алхаснӑ. Вӗсенче 13 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Кашни тӑваттӑмӗш пушар мунчара тухнӑ. Инкексен ытларах пайӗ ҫынсен тимсӗрлӗхӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫанталӑк сивӗ тӑнӑран шӑнса вилекенсем те нумайланнӑ. 209 ҫынна тум илнӗ, вӗсенчен 101 ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Шыв-шур ҫинче те инкексемсӗр пулман. Никам та вилмен пулин те ҫӑлавҫӑсем ӗҫсӗр ларман. Муркаш районӗнчи Шомик тӑрӑхӗнче ҫеҫ икӗ кунта 15 ҫынна ҫӑлма май килнӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче те пӑтӑрмахсемсӗр мар. Шӑматкун ирхи 7 сехетре Ҫӗнӗ Шупашкарта пӑрӑх ҫурӑлнӑ. Вӑхӑтлӑха ҫынсем шывсӑр тӑрса юлнӑ. Хӑш-пӗр муниципалитетсенче те вырӑнти халӑх шывсӑр нушаланать. Ҫакӑ шыв башнисем кивелнипе ҫыхӑннӑ. Паян республикӑра 1300 ытла шыв башни вӗсенчен аллӑшӗ кивелнӗрен юрӑхсӑра тухнӑ. Етӗрне тата Вӑрмар районӗсенче вара ӳкнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ лару-тӑрӑва ҫирӗп сӑнама хушрӗ, ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра татса памалла, ҫынсен асапланмалла мар терӗ вӑл. 130 ҫул каялла Будайка ялӗнче граждан вӑрҫин ҫар пуҫӗ пӗрремӗш тӗнче вӑрҫине хутшӑннӑ Василий Чапаев кун ҫути курнӑ. Ентешӗмӗре халалласа ҫак кунсенче Чӑваш Енре те, ҫӗршывӑн ытти вырӑнӗсенче те тӗрлӗрен ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Шупашкарта асӑну кунӗ Чапаев палӑкӗ умне чечексем хунинчен пуҫланчӗ. Ӑна чылайӑшӗ граждан вӑрҫин паттӑрӗ пек пӗлет. Унӑн ҫарти ӳсӗмӗсем пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи вӑхӑтӗнчех пуҫланнӑ. Тӑван енре те, Раҫҫейре те ентешӗмӗрпе ҫыхӑннӑ паллӑ вырӑнсем чылай. Вӗсенчен чи палли Шупашкарта вырнаҫнӑ палӑк. Хуламӑрти Василий Чапаев палӑкӗ малтан Мускавра пулнӑ. Хальхи вырӑнне вӑл 1960-мӗш ҫулта ҫеҫ тупнӑ. Чӑваш Республикине, чӑваш халӑхне тӗнче шайне ҫӗкленӗ Улӑппа танлаштарма пулать Василий Иванович Чапаева. Ахальтен мар форумӑн ҫыравҫӑ ун ячӗ граждан вӑрҫин историне ҫутӑ ҫӑлтӑр евӗр кӗрсе юлнӑ, тивӗҫлипех унашкаллисем нумаях пулман, тесе ҫырнӑ хӑй кӗнекинче. Хӑюлӑх кӑтартнӑшӑн Василий Чапаев Георгий медальне тата виҫӗ хутчен Георгий хӗресне илме пултарнӑ. Хальхипе танлаштарсан ӑна Раҫҫей Геройӗ теме те пулать. Ҫак тӗслӗхсем ҫинче, ҫакӑн пек уявсенче пирӗн ҫамрӑк каччӑсемпе хӗрсем курса, пирӗн хаклӑ ачасем курса патриот пулма вӗренсе пымалла. Малашне шанса тӑратӑп эпӗ сирӗн ҫине, учительсем ҫине, преподавательсем ҫине, ҫамрӑк матроссем ҫине, салтаксене, салтаксем ҫине. Мӗншӗн тесессӗн эсир малашне пирӗн вӑйлӑ Раҫҫей Федерацине малалла аталантарса пымалла, эсир сыхламалла пирӗн юратнӑ ҫӗршыва. Паян граждан вӑрҫин ҫар пуҫне сума суса ҫӗршывӑн чылай кӗтесӗнче уявсем иртеҫҫӗ. Тӗп уяв Шупашкарта филармони залӗнче пулчӗ. Унта Василий Чапаевӑн кӗҫӗн мӑнукӗн мӑнукӗ Александр Чапаев та килсе ҫитрӗ. В Чебоксары, да, мне очень... Шупашкара килме мана питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Эпӗ кунта пысӑках мар парнепе килтӗм. Эпӗ хамӑн юлташсемпе пӗрле интернетра Чапаевпа ҫыхӑннӑ истори порталне йӗркелерӗм. Музей Чапаева РФ сайт ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Кунта Чапаевсен несӗл йывӑҫӗпе, сӑнӳкерчӗксемпе сайра тӗл пулакан документсемпе те паллашма пулать. Паянхи уяв тӗлӗнмелле чаплӑ уявсенчен пӗри тесе калас килет. Пӗтӗм уроксене пӑрахса эпир ҫак уява килме шутларӑмӑр. Паян ҫак уяв хыҫҫӑн шкулта хамӑр ачасене мӗн курни, мӗн илтни ҫинчен каласа пама эпир ҫав тери хавас. Ун ячӗпе эпир ҫитес урокра ирттермелле уяв Чапаев ҫинчен. Кунта ӗнтӗ инсценировка пирӗн пулать. Ҫак вӑрҫӑ темине, граждан вӑрҫи темине эпир халаллатпӑр. Василий Чапаева халалланӑ палӑксем Чӑваш Енре ҫеҫ мар, ытти хуласенче те мӑнаҫлӑн курӑнса лараҫҫӗ. Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗ халӑха кирлӗ продукци кӑларать. Республикӑри 13 хуҫалӑх ун ячӗпе хисепленсе тӑрать. Уява пуҫтарӑннисен 20-мӗш ӗмӗрти чи паллӑ кинолентӑна пӗртӑван Васильевсем ӳкернӗ Чапаев фильма курма май пулчӗ. Эпир кашниех мӗн пӗчӗкрен Чапаев фильма курса эпир ҫитӗннӗ. Чапаевецсем пулма тӑрӑшнӑ. Борис Бабочкин СССР халӑх артисчӗ вылянӑ Василий Иванович Чапаева. Унӑн сӑнарӗпе эпир ҫыхӑнтаратпӑр-ҫке-ха ӗнтӗ. Эпир ӑна ку вӑл сӑнар. Сӑнар чӑн-чӑн паттӑр. Ҫавӑнпа та кун пек уявсем вӗсем кирлӗ. Этемлӗх кашни тапхӑрта хӑйӗн чӑн-чӑн паттӑрӗсене сума сӑвать. Пирӗн ҫӗршывӑн историйӗн иртнӗ ӗмӗрӗ чӑннипех те чаплӑ ҫар пуҫӗсемпе палӑрса тӑрать. Вӗсен йышӗнче Василий Чапаев сӑнарӗ, паллах, чи ҫуттисенчен пӗри. Ҫар пуҫӗн Шупашкарти музейне ҫӗнетме 2 миллион тенкӗ ытла укҫа пӑхса хунӑ. Юсав ӗҫӗсем хӑҫан тата еплерех иртессине пире культура министрӗпе наци музейӗн ертӳҫи каласа кӑтартрӗҫ. Раҫҫейре паян Василий Чапаева халалланӑ тӑватӑ музей ӗҫлет. Вӗсенчен чи палли Шупашкарта вырнаҫнӑ. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулсенчех уҫнӑ. Кунти экспозицисене тахҫанах ҫӗнетмен, ҫавӑнпа та 40 ытла ҫул хушшинче ҫурт тулашӗ те, шалти пайӗ те, кунти экспозицисем те кивелме ӗлкӗрнӗ. Шӑпах экспонатсене ҫӗнетме грант укҫи кайӗ те. Кӑҫал ӗнтӗ 2 миллион та 800 тенкӗ грант главы укҫа-тенкӗпе пӗр вӑл ҫак экспозицисене ҫӗнӗлетме ҫав укҫасем каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир шанатпӑр, эпир халӑх валли, ачасем валли ҫӗнӗлетсе ҫакӑн пек музее парнелесшӗн. Федераци хыснинчен те пулӑшу килӗ. 18-мӗш ҫултан пуҫласа музей сӑн-сӑпатне ҫӗнетме 16 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. 3 миллион ӗнтӗ вӑл Чапаев Василий Иванович ҫуралнӑ пӳртне ремонтласшӑн ӗнтӗ, ҫӗнӗлетесшӗн. 13 миллион аку основной мӗне ҫак музейный зданине. Паян Чапаев музейӗ Шупашкарти чи паллӑ вырӑнсенчен пӗри. Кунта ҫулталӑкне 30 пин ытла халӑх килет. Хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансем ҫеҫ мар, республика тулашӗнчен килен-каян туристсем те музея кӗрсе тухаҫҫӗ. Для туриста я когда... Чӑнах та Чапаев ячӗ вӑл питӗ Россия Федераципе ӑна пӗлсе пурте пӗлеҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне ҫӗршывӑн граници леш енчен те килсе ыйтакансем пур, ученӑйсем те ун ятне тӗплекенсем, тӗпчекенсем пур. Ҫавӑнпа та чӑнах та ӗнтӗ музее халӑхшӑн, ачасемшӗн Василий Иванович Чапаев ячӗпе кӑсӑклакансемшӗн питӗ тӗлӗнмелле тесе шутлатӑп эпӗ. Кунта килеҫҫӗ, ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисем урлӑ граждан вӑрҫин саманчӗсемпе паллашма шкул ачисене ҫеҫ мар, аслӑ ӑрури ҫынсене те кӑсӑклӑ пулӗ. Хӗсмете кайма юрӑхлӑ яшсен шучӗ ӳснӗ. Пӗлтӗр кӗркунне Чӑваш Республикинчен 1590 каччӑ салтак атти тӑхӑннӑ. Пӗтӗмпе призыв пункчӗсене пӗлтӗр кӗркунне 5800 ытла яша чӗннӗ. 2015 ҫулхипе танлаштарсан ку 200 ҫын нумайрах. Чӑваш Ен каччисем ытти регионсемпе танлаштарсан сывлӑх енчен самай ҫирӗпрех. Кунта кашни хулапа районта физкультурӑпа спорт комплексӗсем ӗҫлени те, паллах, витӗм кӳрет. Анчах та салтак аттине пурте тӑхӑнасшӑн мар иккен. Ҫартан тарса ҫӳрекенсен йышӗ юлашки вӑхӑтра чакнӑ пулин те 129 ҫын ҫар комиссариатне вӑхӑтра килмен. Ҫар комиссариачӗ вара ҫине тӑрса ӗҫленӗрен вӗсене пурне те призыв пункчӗсене ҫитернӗ-ха. Чӑваш каччисем чылай ҫул Мускавра президент полкӗнче хӗсметре тӑраҫҫӗ. Кӑҫал кӗркунне унта вунӑ ҫамрӑка ӑсатнӑ. Шупашкар районӗнчи Явӑш ялӗн ҫамрӑкӗсем ҫар пурнӑҫӗпе питӗ хытӑ кӑсӑкланаҫҫӗ. Ахальтен мар ял варринче танк ӳссе ларнӑ. Т-34 кӳлепине камсем тата мӗнрен ӑсталанине пӗлме эпир те Шупашкар районӗнчи Явӑш ялне ҫитсе килтӗмӗр. Ял варринчи танк аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. Патнерех пырсан ҫеҫ кӳлепене юртан ӑсталани палӑрать. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Алексей Федоров мӗн пӗчӗкрен ҫар машинисемпе кӑсӑкланнӑ. Интернетра электронлӑ вӑйӑсем кӑларакан пӗрлешӳ конкурс ирттернине пӗлсен пӗр иккӗленмесӗр унта хутшӑнма шутланӑ. Ку ҫӑмӑл мар ӗҫре ӑна юлташӗ Дима Романов пулӑшнӑ. Считаем, что немецкий танк. Иккӗмӗш тӗнче вӑхӑтӗнче чи чаплӑ танка тума шутларӑмӑр. Ӑна тума сакӑр тонна юр кирлӗ пулчӗ. Малтанах интернетра танк чертежне тупрӑмӑр, унтан каркас хатӗрлерӗмӗр. Малалла вара юрпа шыв усӑ куртӑмӑр. С оригиналом. Телее, юрӗ кӑҫал ҫителӗклӗ ҫурӗ. Кӳлепе шӑнса ларсан ӑна яшсем симӗс сӑрӑпа илемлетнӗ. Танка ӑсталама пӗтӗмпе 10 кун кирлӗ пулнӑ. Также хотел. Уйрӑмах Хусан сыпӑксем ҫинчен калас килет. Пӗтӗмпе те 150 деталь кирлӗ пулчӗ. Малтанах йывӑҫран ятарлӑ форма касса кӑлартӑмӑр. Кунне 20 сыпӑк тума вӑхӑт ҫитетчӗ. Алексей асламӑшӗ Татьяна Федорова мӑнукӗпе мухтанать, пуҫӗ ӗҫлет, алли ҫыпӑҫать тет вӑл. Ҫӗрле 11 сехет ҫитсе каять, ҫаплах вӗсем ҫавӑнта. Сивӗ пулсан та ӗҫлерӗҫ питӗ тӑрӑшса. Сӑрлас пӗт веҫ. Фонарь ҫутаҫҫӗ, фонарьпе тепӗр енче ӗҫлеме питӗ савӑнап. Утюгпа утюглаҫҫӗ, яка пултӑр теҫҫӗ. Это чӑн-чӑн танк пекех пултӑр тесе питӗ тӑрӑшрӗҫ. Иртен ҫӳрекенсем пурте тӗлӗнеҫҫӗ, пурте килсе фотографироваться тӑваҫҫӗ ҫак танк патӗнче. Ачисене илсе килеҫҫӗ, хуларан та килеҫҫӗ пулмалла, пӑхап та крутой машинсемпа килеҫҫӗ веҫ ачисемпе. Танк каччӑсен пӗрремӗш ӗҫӗ мар. Иртнӗ ҫулсенче те вӗсем юртан тата ал айӗнчи япаласенчен кӳлепесем ӑсталанӑ. Дима Романовӑн кукамӑшӗ те каччӑсене ҫак ӗҫре май килнӗ таран пулӑшса пынӑ. Ӗҫчен ачисем ним те калас ҫук. Пӗлтӗр вӑн самолет турӗҫ, малтанхи ҫул танк туса. Кумака хитре мар-ҫке танки. Но кӑҫал манежа хыпаланчӗҫ. Икӗ мӑшӑр алса патӑм ҫӑмалта. Аллисем ӳппипе кӗреҫҫӗ. Ан ипенччӗр-ха тесе. Тата перчатка наҫҫӗ. Ой-ой, хыт ӗҫлерӗҫ, конечно. 94 танкран Алексей Бадима ӑсталанӑ кӳлепе калӑпӑшӗпе ҫеҫ уйрӑлса тӑрать. Вӑл икӗ хут пӗчӗкрех, 3 метр тӑршшӗ, 140 сантиметр ҫӳллӗш. Иккӗмӗш тӗнче вӑрҫи вӑхӑтӗнче 94 танка ҫитекен ҫар автомашина пулман тесен те юрать. Шӑпах вӑл хӑй вӑхӑтӗнче тӑшмана Мускава кӗме паман. Нимӗҫсем те кун пек танк тума хӑтланнӑ, анчах вӗсен нимӗн те пулса пӗтмен. Нимӗҫсен пулайман, Явӑш ялӗн каччисем вара юртан пулин те тума пултарнӑ. Ҫитес ҫул вӗсем тата та пысӑкрах ҫар машинин кӳлепипе тӗлӗнтерес ӗмӗтлӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Шкул ачисене пулас профессие суйласа илме пулӑшас тесе республикӑра ҫӗнӗ инженери класӗсем хута каяҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗ Шупашкарти тӑваттӑмӗш шкул ачисемпе ку енӗпе пӗрле ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗ. Аслӑ шкулӑн техника енӗпе пӗлӳ паракан ултӑ факультечӗ ҫитес вӑхӑтра вуннӑмӗш класра вӗренекен шкул ачисене йышӑнма пуҫласшӑн. Ку пуҫарӑва тӗп хулари иккӗмӗш, тӑваттӑмӗш лицей, 40-мӗш тата 57-мӗш шкулсенче вӗренекен ачасем хутшӑнӗҫ. Яш-кӗрӗме университетри вӗрентекенсем уроксем хыҫҫӑн кӗтеҫҫӗ. Аслӑ шкулта ҫӗнӗ оборудованипе ӗҫлеме вӗрентӗҫ тата тӗрлӗ предприяти ӗҫӗпе паллаштарӗҫ. Унсӑр пуҫне профильлӗ дисциплинӑсемпе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене хатӗрлӗҫ. Тӗслӗхрен, машиностроительнӑй факультетӗнче робототехникӑпа 3D-образование, 3D-моделирование ирттереҫҫӗ. Строительный факультетра также 3D-моделированиепе черчение ирттереҫҫӗ. Информатикӑпа вычислительнӑй техника факультетӗнче программирование ирттереҫҫӗ. Интернетпа усӑ курнӑ чухне темӗнле пӑтӑрмах та сиксе тухма пултарать. Чи хӑрушши – усал вирус капкӑнне лексе компьютера юрӑхсӑра кӑларасси. Шупашкарти 49-мӗш шкулта вӗренекенсем интернет хӑрушсӑрлӑхне вӑйӑ шайӗнче тӗпчерӗҫ. Малашне ачасем тӗнче тетелӗнче те ҫухалса каймӗҫ, тесе шантарать Дина Кустова корреспондент. Вӑл шкул ачисемпе хӑй курса калаҫрӗ. Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен библиотекинче хӑрушсӑр интернет эрни пырать. Ҫавна май шкул ачисене интернетри пӗлнӗ-пӗлмен сайтсене кӗмелле мар тата палламан ҫынсенчен килекен хыпарсене хуравламалла маррине вӗрентрӗҫ. Тӑватӑ ушкӑн ачисем тӗрлӗ конкурсра тупӑшрӗҫ, хӑйсен пултарулӑхне пӗрле вӗренекенсен умӗнче кӑтартса пачӗҫ. Евгений Лукина вара хутшӑнма ҫеҫ мар, телевизорпа та КВН пӑхма кӑмӑллатӑп тет. Паянхи вӑйӑ шӑпах ӑна аса илтерчӗ. Ҫак вӑйӑсене хатӗрлекенсем шӑпӑрлансене интернетра хӑйсене мӗнле тытмаллине аса илтерчӗҫ, литература конкурсӗсем ирттерчӗҫ. Малалла вара хакер ушкӑн тухрӗ. Вӗсене жюри активлӑ та пултаруллӑ ачасем тесе хакларӗ. Интернет пӗр вӗҫсӗр-хӗрсӗр тӳпе, вӑл хӑйне евӗр пурнӑҫ. Паллах, аслисем хӑйсене интернетра мӗнле лайӑх тытмаллине пӗлеҫҫӗ пулин те, кӗҫӗн ҫул ҫитмен ачасем ҫакӑн пирки шутласах тӑмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пула ӗнтӗ пирӗн республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотекари ҫак ӗҫе пуҫлас терӗ. Республикӑна «Пусть будет добрым интернет» ятлӑ акци пуҫласа ячӗ. Ҫакнашкал вӑйӑсенче ачасен тавракурӑмӗ ӳсет, тӗрлӗ вӑйӑсенче хутшӑнса вӗсен хастарлӑхӗ те аталанать. Нарӑсӑн саккӑрмӗшӗнче Раҫҫейри ӑслӑлӑх кунӗ. Чӑваш Енри наука пӗлӗвне аталантарма кашни ҫулах ятарлӑ конкурссем ирттереҫҫӗ. Ҫак ӗҫе ҫамрӑксене те ытларах та ытларах явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. 2016 ҫула пӗтӗмлетсе Вӗрентӳ министерстви Чӑваш Ен ҫамрӑк ӑсчахӗ ята Денис Федорова панӑ. Эпир от себе пӗрремӗш пирӗн машинпа путса лартӑмӑр та. Тухрӑм эп тӗкме ӑна. Пӗр урапа ҫаврӑнать, тепри ҫаврӑнман. Вара аттене ыйтрӑм, ма ун пек вӑл? Вӑл мана каларӗ, вӗренмелле санӑн. Эпӗ суйласа илтӗм Шупашкар институтне Мускаври политехника университет филиала. Кунта эпӗ пилӗк ҫул вӗреннӗ те. Халӗ Денис Федоров хӑй студентсене пӗлӳ парать, вӗрентӳре пулӑшакан кӗнекесем ҫырса хатӗрлет. Ҫамрӑк ӑсчах ята илме тахҫанах ӗмӗтленнӗ тет. Анчах та конкурсра хутшӑнас тесен ӑслӑлӑх кандидачӗ ята тивӗҫмелле пулнӑ, ҫавӑнпа та ӗмӗтленни часах пурнӑҫланайман. Наукӑпа тӗпчев ӗҫӗсемпе Денис Федоров виҫӗ патент илме тивӗҫ пулнӑ, ҫирӗме яхӑн наука статйи пичетлесе кӑларнӑ. Хастар та пултаруллӑ ҫамрӑк кунпа кӑна ҫырлахмасть. Вӑл тӗрлӗ тӗпчев тумалли ятарлӑ пӳлӗм уҫнӑ, унта ҫӗр ҫинче ӗҫлемелли хатӗрсем ӑсталать. калӑплать. Вӗсен пахалӑхне тӗрӗслет, ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшать. Акӑ трактор хыҫӗнче акапуҫа Денис Федоров хӑй ӑсталанӑ. Кунпа ӗҫ тухӑҫӗ ӳсет тата сӗрмелли, ҫунтармалли хатӗрсем перекетленеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӑл тӑпрана тӗрлӗ енлӗ капкалатмалли техника тума ӗмӗтленет. Малашри тӗллевӗсем вара тата та пысӑкрах. Юлашки вӑхӑтра хаҫат-журнал илсе вулакансен йышӗ чаксах пырать. Шел пулин те халӑха пичет кӑларӑмӗсемпе тивӗҫтерекен киосксем те сахаллансах пыраҫҫӗ. Ҫак тытӑмри йывӑрлӑхсемпе ҫӗнӗлӗхсене Чӑваш Ен информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствинче ятарлӑ ларура тишкерчӗҫ. Иртнӗ ҫул Раҫҫейре халӑха пичет кӑларӑмсемпе тивӗҫтермелли нормӑсене палӑртнӑ. 10 000 ҫын пуҫне хаҫат-журнал сутакан пӗр киоск пулмалла. Пирӗн республикӑра киосксем ҫителӗклӗ, анчах ҫӗр аренди тата суту-илӳ вырӑнне тытса тӑма ытла хаклӑ пулнӑран вӗсем юлашки вӑхӑтра хупӑнаҫҫӗ. Киоск сечӗсене тытса тӑракансем патшалӑхран пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, патшалӑхпа муниципалитет харпӑрлӑхӗнчи ҫӗре вӑрах вӑхӑта тара пама тата хака чакарма ыйтаҫҫӗ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Ирина Клементьева ку енӗпе ведомствӑсен хушшинчи комисси йӗркелесе ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Пурнӑҫра чи кирли те чи хакли, паллах, ҫемье килӗшши. Муркаш районӗнчи Иштерек ялӗнче пурӑнакан Яковлевсен ҫемйи ҫичӗ ача ура ҫине тӑратнӑ. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн йышӑнӑвӗпе вӗсем Ашшӗ-амӑш мухтавӗ ордена тивӗҫнӗ. Яковлевсем патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Сӑмах Анастасия Алангинӑпа Олег Якимова. Тӑватӑ ывӑл, виҫӗ хӗр, икӗ мӑнук. Яковлевсен килӗнче яланах пӳрт тулли ҫын. Юрий Игнатьевичпа Нина Геннадьевна 30 ҫула яхӑн килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Яланах пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Ҫичӗ ача пӑхса ӳстерсе ура ҫине тӑратасси ансат ӗҫ тееймӗн, палӑртать кил хуҫи. Ача пӑхса ҫитерме ҫӑмӑл мар. Кукам пулӑшнӑ пире, кукаҫ пулӑшнӑ. Ну, ачасемшӗн кукампа кукаҫ пул. Пире тав сӑмахӗ каласшӑн, пӑхса панӑшӑн, пулӑшнӑшӑн. Халь кукамне хӑй те пулӑшма каяҫҫӗ. Кукам тоже пӗччен. Соник тусарать, атьсан отказ паман нихҫан та. Аслӑ ывӑлӗ Игнатий 27-ре. Тӑватӑ ҫул каялла Оксанӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ вӗсем. Полина тата Алина хӗрачисемпе тӑтӑшах тӑван кӗтесне килсе ҫӳреҫҫӗ ҫамрӑксем. Амӑшӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Игнатий яланах кӗҫӗннисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Асли мӗн калать, ҫавна пӗчӗккӗ чухне итлесе пӑхсан, ну, асли, асли мал вӗсен мӗне пулса темелле ӗнтӗ, ман вырӑнта пулса эп ӗҫлеме кайсан, вӗсемах эпир ҫӗрен килнӗ ҫӗре выльӑхсене пӑхаҫҫӗччӗ, вӑттине вӑтнӑ кас кӳртиччен, выльӑхне пӑхнӑ, пӗҫернӗ, эпир килнӗ ӑшӑ пӳрте. Ӗҫе явӑҫтарнисӗр пуҫне Яковлевсен ҫемйинче ҫара кайнине хисеплеҫҫӗ. Ашшӗнчен пуҫласа кӗҫӗн ывӑлӗ таран пурте салтак аттине тӑхӑннӑ. Юрий Игнатьевич хӑй Афган вӑрҫинче пулнӑ. Вӑтам ывӑлӗ Александр вара Крым ҫурутрава тавӑрнӑ ӗҫе хутшӑннӑ. Атте-анне мана каланӑ, то что килте арҫын салтак кайса килмесӗр вӑл арҫын мар. Салтака обязательно каймалла пур ӗнтӗ. Механик-водитель эп, танкпа чупса, рулит туса. Кил хуҫалӑхӗнче ӗҫленисӗр пуҫне Яковлевсем спортпа туслӑ. Ашшӗ ывӑлӗсемпе районти хоккей ушкӑн чысне хӳтӗлеҫҫӗ. Тивӗҫнӗ медальсене шутласа пӗтерес те ҫук. Кӗҫӗн хӗрӗ Настя та вӗсенчен юлмасть. Теннис выляса, йӗлтӗрпе чупса, ташласа хӑйӗн пултарулӑхне аталантарать вӑл. Ҫемьере мана йывӑр чухне пурте пулӑшаҫҫӗ, кӳрентерме памаҫҫӗ. Аннепе атте мӗн калаҫ, эп ҫава йӑлтах тума тӑрӑшатӑп. Эпир мухтанатпӑр ҫак ҫемьепеле. Пирӗн патра ҫакӑн пек ҫемье пулнӑшӑн паттӑрсем темелле вӗсене. Пирӗн паттӑрсем, вырӑнти паттӑрсем. Чӑваш юрӑ кӗвви тӗнчипе паллашас килет-и? Апла пулсан Шупашкарти оперӑпа балет театрне васкамалла. Кунта эрнипех чӑваш халӑх музыкин фестивалӗ иртрӗ. Фестиваль Федор Васильев ҫырнӑ «Шывармань» оперӑпа уҫӑлчӗ. Шӑпах унтан 50 ҫул каялла оперӑпа балет театрӗн историйӗ ҫырӑнма пуҫланнӑ та. Вӑл вӑхӑтра ҫӗршер ҫын пӗрремӗш наци оперине курса тӗлӗннӗ. Вӑл паян кун та оперӑпа балет театрӗн репертуарӗнче пур. Фестивальте ҫаплах «Нарспи» опера, «Сарпике» балет пулчӗ. Нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗнче вырсарникун пӗтӗмлетӳ концерчӗ. Пӗрремӗш юрату, юлташлӑхпа тӑшманлӑх, чыс тата чыссӑрлӑх ыйтӑвӗсене Александр Пушкин ҫырнӑ «Капитан хӗрӗ» хайлав тӑрӑх лартнӑ спектакльте уҫса параҫҫӗ. Ҫӗнӗ спектакле чӑваш ҫамрӑксен театрӗнче кӑтартаҫҫӗ. Сцена ҫинчи пулӑмсем 18-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче пулса иртеҫҫӗ. Ун геройӗсем ҫӑмӑл мар вӑхӑтра пурӑнаҫҫӗ. Ҫӗршывра хресчен вӑрҫи, Пугачев пӑлхавӗ Урал тӑрӑхне ҫитет. Шӑпах ҫак тапхӑра сӑнласа уҫса параҫҫӗ те ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем. Пирӗн театр ку таранччен Пушкин произведенийӗсем тӑрӑх спектакль лартманччӗ. Ку вӑл пӗрремӗш ӗҫ пирӗн. Ӗҫӗ ҫав тери интереслӗ, кӑсӑклӑ пулса тухрӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен пӗрремӗшӗ кунта пирӗн пата килчӗ режиссер айккинчен, Йошкар-Оларан. Василий Пактеев Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенчи театрсенче спектакльсем лартнӑ. Ҫамрӑксен театрӗнчи актерсемпе ӗҫлеме ӑна килӗшнӗ. Ҫӗршывра вӑрҫӑ ҫапӑҫу пырать пулин те спектакльте юрату пысӑк вырӑн йышӑнать. Машӑпа Гринев туйӑмӗсем спектакль тӑршшӗпех аталанса пыраҫҫӗ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе вӗсем ҫак ҫепӗҫ туйӑма сыхласа хӑварма пултараҫҫӗ. Тӗп рольсенчен пӗрне Алина Зайцева калӑплать. Ҫамрӑксен театрӗнче вӑл виҫҫӗмӗш ҫул кӑна ӗҫлет пулин те ӑна режиссер тӗп роле шанса панӑ. Маша Марья Ивановна рольне калӑпласси маншӑн пысӑк тивӗҫ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пӗтӗм спектакль Гриневпа Машӑн юратӑвӗ пирки пырать. Ку роле кӗме чӑнах та пӗлетӗр-и, вӑл калӑпласа ҫитермесессӗн вӑл сана канӑҫ памасть. Килте ҫывӑрма выртатӑн ҫав роль пирки шутлатӑн, ир тӑратӑн ҫав роль пирки шутлатӑн, тӗлӗксем те ҫавӑн пирки. Пӗлмес. Вӑл ҫав Маша сана ярса илнӗ те вӑл ямасть. Чӑваш халӑх поэчӗн Геннадий Айхин ывӑлӗ Алексей пӗтӗм тӗнчери чи чаплӑ Оскар премие илме пултарать. Алексей Айхи Рауль Пек режиссер ӳкернӗ «Эпӗ сире валли негр мар» картина валли кӗвӗ ҫырнӑ. Шӑпах ӑна Оскар тупӑшӑвне суйласа илнӗ те. Композиторпа режиссер халиччен те пӗрре мар пӗрле ӗҫленӗ. Алексей Айхи Геннадий Айхи композиторӑн ывӑлӗ. Вӑл ашшӗн тӑван кӗтесӗнче пӗрре мар пулнӑ. 1994 ҫултанпа Алексей Айхи 433 ушкӑна ертсе пырать. Шӑпах хӑйӗн ансамблӗн музыкҫисемпе кӗвве вылянӑ та. Алексей Айхи 50 ытла картина валли кӗвӗ-юрӑ ҫырнӑ. Вӗсем пӗрре мар «Ылтӑн ӑмӑрткайӑк», «Ника» конкурссенче ҫӗнтернӗ. Наци телевиденийӗ те сире ӑнӑҫу, ҫирӗп сывлӑх сунать. Канмалли кунсене усӑллӑ ирттермелле пултӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.